Assalamu alaikum. Aijja 30 tarík Jun 2025, cómbaror hóborot ónora beggúnore estekbal gorá zar. Óila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhí ókkol. Busidongor mosjid ókkolor mazé Mog bagiye gáñthi hísafe bebohár gorédde zana giyé. Singapuror mazé militari sorkare plin loi hámla goríyore becá-becí hóti óiye dé zana giyé. Arkanor mazé gura fuain ókkolore Mog bagiye Mog bagit gulibálla saf dedde zana giyé. Arkanor mazé thík moto ocút ókkol nofonor karone manúic zon becá-becí mara zadde zanaiyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore sabskraib goríyore hóbor uore ceyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Busidong thaunottú Ruáingga musúlman ókkolore tulí diyé dé héçe héndilla fara ókkolottu, céruwa ókkolottu Ruáinggare tulí diyóre, Ruáinggare bair gorí diyé dé fara ókkolot asé dé mosjid ókkolore Mog bagiye tarár gáñthi hísafe bebohár gorédde zana giyé. Mog bagit gole dé manúic ókkolore aníyore mosjidor mazé assóro dedde yíanore elakar maincé zanaiyé. Mandele Dhaingor Singapuror mazé militari sorkare plin loi hámla goríyore maiyafua uggúa mara zaiyóre becá-becí dheñdha óiye dé zana giyé. Héndilla górbari maincór duandara ókkol becá-becí furi giyói dé zanaiyé. Arkanor mazé Mog bagiye gura fuain ókkolore Mog bagit gulibálla becá-becí saf dedde yían Arkanor thaun ókkolottún héndilla gañor maincé wepen gorédde zana giyé. Arkanor mazé Mog bagi militari larái ónor fore manúic ókkol ek zagattún arek zagat zaiyóre assóro loiyé dé hítara fottí din lage dé ocút fotro nofonor karone becá-becí manúic zon mara zaiyóre héndilla biyaram loi becá-becí manúic zon hoctho fadde zanaiyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Héndilla noiya noiya hóbor ókkol faibálla cenelore sabskraib goríyore hóbor uore ceyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.